الضالين رب اغفر لي ولوالدي. Bismillah, alhamdulillah ala ni'amillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina wa maulana Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli wahdi qalbi wa tsabbit lisani bijahi wa bikaramati sayyidina wa habibina wa qurrati a'yunina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadratal muhtaramin ulama anal kiram wa masyayikhana an-nujaba al-a'izzah, ayuhal hudur ma'asyiral muslimin wal muslimat rahimakumullah. Monggo kita lajengaken Surat Al-Anfal ayat 3 dosa gangsal 3 dosa 6. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma kana salatuhum 'indal baiti illa muka'aw wa tasdiyah. Fadzuqul 'adzaba bima kuntum takfurun. Innal ladzina kafaru yunfiquna amwalahum liyasuddu an sabilillah fasayunfiqunaha thumma takunu 'alaihim hasratan thumma yughlabun walladzina kafaru ila jahannama yuhsyarun. Wa ma kana sholatuhum, lan ora ana apa salate wong-wong musyrik, ibadahe wong-wong musyrik. Indal baiti, ana ing dalem sandinge Baitul Haram, ing dalem sandingipun Masjidil Haram. Illa kejaba mukaan, apa bersiul niku basa Jawane napa? Bersiul, singsot, kejaba singsot, watas diatan lan tepuk tangan, lan tepuk tangan. Fadzuqu, monggo ngrasakno sapa sira kabeh wong-wong musyrik al-adzab ing azab. Bima kelawan barang kuntum kang wis ana sapa sira kabeh iku takfuruna padha kafir kabeh. Nang mriki nerangake ibadahipun, salatipun wong musyrik nalikane tenggene Masjidil Haram. Ibadahipun wong musyrik nalikanipun tenggene Masjidil Haram niku ibadahipun inggih menika mukaan wa tasdiyatan utawa tasfiron wa tasfiqon. Nggih menika ibadahipun dengan cara bersiul atau sinsut napa boten ngertos kula. Nggih sinsot. Pokoke sing kang teng griyane gadah manuk berarti niku biasanya bersiul. Terus ngaping kali tepuk tangan. Tepuk tangan. Tepuk tangan. Niki tujuanipun nggih teng mriki wa kanu yaf'alunahuma idza shallal muslimuna liyukhallitu alaihim sholatahum. Jadi mereka melaksanakan hal tersebut yaitu dilakukan apabila orang-orang Islam melaksanakan sholat supaya mereka itu bisa mengganggu yaitu orang-orang yang sedang melaksanakan sholat. Jadi supaya sholatnya tidak khusyuk, supaya sholatnya bubrah, supaya sholatnya menjadi tidak konsentrasi. Jadi mereka menggunakan atau melaksanakan tersebut
ketika orang-orang Islam itu sedang sholat, sedang taqarrub kepada Allah Subhanahu wa taala, yaitu dengan cara bersiul dan juga dengan cara tepuk tangan. Menurut Sayyidina Ibni Abbas, mereka itu orang Quraisy, kafir Quraisy. Mereka tawaf di Masjidil Haram dalam keadaan yaitu tidak memakai baju. Nah, orang kafir Quraisy tawaf dalam keadaan tidak memakai baju. Jadi zaman biyen sampun wonten era keterbukaan, buka-bukaan. Niki padahal tenggene Masjidil Haram. Ini kan berarti nek tenggene Indonesia niki pun digoreng pasal penistaan agama, nggih to? Keceletot sekedhik mawon pun digoreng. Piantun-piantun nggih napa malih sampai melakukan hal yang sangat bertentangan dengan syariat Islam ataupun melukai hatinya orang Islam. Itu ternyata mereka tidak memakai untuk tidak menutupi aurat. Jadi mereka telanjang ketika tawaf di Baitul Haram ataupun di Masjidil Haram. Ini adalah menurut pendapatnya Sayyidina Ibnu Abbas. Nah, ketika tawaf berkeliling di Masjidil Haram, mereka sambil tepuk tangan, sambil bersiul. Menawi zaman sakniki tawaf kalian gawe konten video, utawa tawaf kalian lagi live streaming. Nah, itu mengganggu. Jadi tujuannya adalah mengganggu aktivitas ibadah di dekat Masjidil Haram. Judulnya ngoten. Makanya ada para ulama itu kalau ada acara-acara, misalnya acara pengajian napa wonten mau'izahipun para kiai niku mboten pareng tepuk tangan. Marilah kita sambut ustadz kita dengan tepuk tangan. Wah, kaya manuk wae. Ustadze kaya manuk mawon dipun tepuk tangane. Jadi boten pas. Tidak pas. Napa malih panggonane tenggene masjid. Boten masjid mawon boten pas, napa malih tenggene masjid. Napa malih menawi wonten jamaah. Napa malih menawi wonten pas wonten salat, wonten ibadah, wonten acara tenggene masjid. Itu tidak boleh. Ya, tidak boleh, yaitu tepuk tangan. Ya. Kalau pernah ngapunten nggih ngisi tenggene pondok piyambak nggih. Tengriku wonten tamu saking Jakarta. Terus baru kula ngisi, terus intine pun pas kula ngisi niku ndilalah ya santri cah cilik-cilik tepuk tangan to. Oh, terus bar niku piantun tamu saking Jakarta niku menyambut. Terus santri-santri diseneni. Wah, entek-entekan diseneni. Diseneni, gimana itu kamu? Oh, malah tepuk tangan semuanya. Tidak boleh. Wah, langsung diseneni. Kula meneng mau. Kula iki ya maklum piantun Jakarta, mboten piantun Solo. Saestu ngantos kados ngamuk niku. Ya pancen intinipun nggih menawi teng ngene masjid mboten parang tepuk tangan. Nah, tapi teng mriki konteksnya adalah yaitu mengganggu. Konteksnya mengganggu. Kan yang namanya hukum itu al-hukmu yaduru ma'illatihi wujudan wa adaman. Yang namanya hukum itu berjalan atau berlaku dikarenakan ada sebabnya, ada alasan-alasannya. Tidak boleh misalnya tepuk tangan dikarenakan mengganggu orang yang sedang sholat. Di menawi panjenengan tepuk tangan tenggene lapangan, terus misalipun acara tertentu untuk menyemangati anak-anak muda, mari misalipun oratornya mengatakan, ayo kita bersama-sama untuk supaya kita semangat
di dalam menyongsong tahun 2025, marilah kita bersama-sama tepuk tangan, tepuk 1, tepuk 2, tepuk 3, kata pramuka kan lho. Ya, nah niku berarti bukan berarti menunjukkan haram. Dikarenakan apa? Karena sebab hukumnya, alasan hukumnya adalah mengganggu orang yang sholat. Nah, tenggene lapangan boten nganggu sholat, terus untuk menyemangati anak muda, supaya bisa semangat, ben boten ngantuk sinaune misalnya pun, ben boten ngantuk belajaripun, tolabul ilmi pun, ya berarti nggih konteksnya lain. Jadi tidak serta-merta kemudian kita mengatakan semuanya adalah haram. Nah niki konteksnya tenggeri wong musyrik ibadahe tawafipun boten zikiran, boten ibaratipun boten napa maos tasbih, tahlil napa tapi malah tepuk tangan ataupun bersiul. Ini berarti termasuk mengganggu aktivitas orang yang sedang tawaf, tidak boleh. Saat ini kadang-kadang niki fenomena niki serba harus ada penyemangat, model pengajian barang kadang-kadang wonten MC-ne terus ditepuk tangani dan sebagainya. Jadi menurut kula nek menawi ningali keadaanipun, menawi piyantu sepuh-sepuh para kiai-kiai ingkang alim lan saleh niku boten pareng nek menurut kula niku boten pantes ditepuk tangane. Nggih, boten pareng. Jadi kedahipun nggih kedah menggunakan adab majelis tata karanipun pertemuan, tata karanipun majelis. Jadi intinipun tasfir at-taswir wa tasfiq tidak boleh, mamnuun fil masjidil haram, terlarang ketika ada di Masjidil Haram. Monggo dipun rahapi. Bismillahirrahmanirrahim. Jadi memang saat ini ya Masjidil Haram berada dalam tantangan era digital. Era digital ini saat ini Masjidil Haram boten patek kula kedah matur kedah napa hati-hati. Seakan-akan koyo-koyo gitu. Tidak tersembunyi lagi, tidak berwibawa lagi. Tidak berwibawanya maksudnya bukan Ka'bahnya tetap berwibawa. Maksudnya orang-orang yang bertawaf di Masjidil Haram seakan-akan sudah tidak menggunakan tata krama. Wonten piyantun ampunen nggih. Iki tenggene medsos mawon kula ningali. Tenggene caket Ka'bah lagi game-giman. Tenggene boten ngeres app napa-apa ngoten lagi game-giman ngoten. Kan boten pas. Nggih game-gimane boten napa-napa. Ya, mubah mawon boleh saja. Tapi kok ya ning sedak Ka'bah disoting lagi disoting musim menawi wonten ingkang mengabadikan. Wah, iki kok lagi game-giman wis diabadikan. Wis wonten ingkang melayu-melayu tenggene Ka'bah ibad dolanan. Nek cah cilik mboten masalah, cah cilik ora ana hukume. Nggih, niki wong orang dewasa melayu-melayu tenggene caket Masjidil Haram. Terus wah macam-macam kata. Nggih, menawi mengabadikan mungkin 1 kali 2 kali mungkin ya tidak apa-apa. Saking senenge mawon, saking bungahe wonten tenggene caket Ka'bah nggih boten napa-napa. Jadi saintene ingkang boten berlebih-lebihan mawon.
Intinya satu, jangan sampai mengganggu kekhusyukan jamaah. Intinya pun ngoten. Iki carane pun ngoten. Jangan sampai mengganggu aktivitas tawaf. Jangan sampai mengganggu aktivitas sholat di Masjidil Haram. Intinya pun ngoten mawon. Terus misalnya wonten piantun sholawatan tenggene masjid pripun? Kan yo rame-rame. Apa orang ganggu? Ya, misalnya pun ngoten. Sing penting wonten rikala wekdal salat. Mboten napa-napa. Lah sebabnya napa kok mboten napa-napa? Wonten riwayat. Wonten riwayat pernah zaman Kanjeng Nabi Muhammad sami rebanana bidufuf. Nggih, nggih bidufuf. Nggih. Jadi pernah tenggene kula pernah maos tenggene kitab Bulughul Maram. Nggih. Tenggene kitab Bulughul Maram, tenggene bab al-masajid ketingalipun. Jadi boleh zamanipun Kanjeng Nabi Muhammad rumiyin wonten ingkang rebanana. Niki menawi boten kalian dulu niku insyaallah tenggene bab napa masjid yaitu di kitab Bulughul Maram. Niki wonten. Jadi tidak masalah. Jadi mengganggu orang sholat itu intinya tidak boleh. Sampai berjalan di depan orang sholat juga kita harus hati-hati. Kadang kalau ana wong sing sholat terus panjenengan lewat di depannya. Kudune kan salate teng mriki ya mlipir mriki ngoten. Nggih mboten teng ngajengane mriki. Nggih. Mboten teng ngajengane tapi teng minggir ben mboten ganggu wong sholat. Makanya kalau orang sholat sendirian sunnah misalnya pun apike mboten teng tengah tapi teng pinggir supaya mboten dilewati. Menawi teng tengah mboten napa-napa tapi wonten jenenge ibaratipun wonten tandane. Misalipun tasnya diselehke teng ngajenge. Jadi orang nanti lewat nanti di atasnya tas bukan di dalam. Di dalam. Iku saged zaman biyen tongkat. Zaman biyen tongkat. Niku mboten napa-napa. Menawi wonten masjid sing modelipun cagak sekawan kados model masjid-masjid kuno Demak. Nah, jenengan salatipun teng wingkinge cagak. Jadi ngajeng niku cagak berarti insyaallah aman dari berjalannya orang di depan kita. Sampai tenggene hadis niku wonten nyebutan kalian itu malah faktuluh. Jadi apabila ada orang yang melewati ketika kita sholat, ngapunten nggih, bunuh saja. Maksudnya pun saking berharganya orang sholat, jangan sampai disepelekan maksudnya pun ngoten. Jadi harus hati-hati. Innalladzina kafaru sak temene wong-wong oke kang padha kafir sapa alladzina iku yunfiquna padha nafaqah sapa wong-wong kafir amwalahum ing pira-pira bondone wong-wong kafir. Dia suddu supaya padha ngalang-alangi sapa wong kafir ang sabilillah saking dalanipun Gusti Allah. Jadi wong-wong kafir iku memberikan infak, bersedekah, memberikan nafkah itu adalah dalam rangka untuk menghalang-halangi manusia masuk ke ajaran agama Islam. Jadi caranya bagaimana supaya orang tidak masuk Islam. Niku wong kafir menawi infak maupun sedekah. Yang kedua adalah dalam rangka untuk zaman dahulu adalah dalam rangka untuk memerangi Kanjeng Nabi Muhammad. Jadi dalam rangka infaknya itu adalah dalam rangka untuk bersama-sama bersatu untuk memerangi Kanjeng Nabi Muhammad. Ayo infak dikumpulke iki. Wis awake dhewe iki nyewa pembunuh bayaran. Nek sampe contoh iku
Atau misalnya kita beli senjata saja, nanti Kanjeng Nabi Muhammad lewat sini kita bunuh bersama-sama. Jadi infaknya itu bukan fisabilillah, tetapi ya dalam rangka untuk menghalang-halangi Kanjeng Nabi Muhammad, untuk memerangi Kanjeng Nabi Muhammad. Ya. Itu orang-orang kafir. Jadi untuk membunuh orang-orang yang terpilih, diantaranya adalah Kanjeng Nabi Muhammad. Jadi termasuk mereka, ayo bantu kami semuanya, bantu kami mengumpulkan harta untuk memerangi Kanjeng Nabi Muhammad. Untuk memerangi Kanjeng Nabi Muhammad. Akhirnya turunlah ayat ini. Orang-orang kafir ketika infak, mereka menghalang-halangi, untuk menghalang-halangi dari jalan Allah Subhanahu wa ta'ala. Fasayunfiqunaha thumma takunu 'alaihim hasratan thumma yughlabun. Fasayunfiqunaha mongko bakal infak sapa wong kafir ha ing amwal, ing bondo, thumma takunu mongko kere-kere ana sapa apa bondo 'alaihim ing atase wong kafir, ana iku hasratan, kerugian. Mereka menafkahkan harta ini, kemudian mereka akhirnya menjadi, yaitu menyesal. Jadi menyesal karena harta mereka akhirnya hilang, tidak mendapatkan pahala sama sekali di akhirat, karena mereka memiliki keinginan yang sangat keras untuk memadamkan agama Islam, memadamkan apinya Allah, memadamkan cahayanya Allah, cahaya Islam, untuk menegakkan kalimat kekufuran. Boten li'i'la'i kalimatillah, tetapi li'i'la'i kalimatil kufri, untuk menegakkan kalimat kekafiran. Akhirnya mereka summa yughlabun, akhirnya mereka dikalahkan semuanya. Ini adalah merupakan ikhbarun bil ghaib. Ini adalah prediksi Al-Quran. Sebelum ayat ini turun, belum terjadi. Kemudian ada ayat ini turun, ternyata terjadi. Ini namanya ikhbarun bil ghaib. Sebagaimana juga disebutkan dalam ayat yang lain, kataballahu la'aghlibanna ana wa rusuli. Rasul menang, sahabat-sahabat menang, sudah ditetapkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, pasti menang, akhirnya menang. Jadi sudah ada informasi ghaib dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Walladzina kafaru ila jahannama yuhsyarun. Lan wong-wong kafir kabeh, walladzina lan wong oke kafaru kang padha kafir sapa alladzina ila jahannama maring neraka jahannam yuhsyaruna dipun giring kabeh. Mereka orang-orang kafir itu digiring ke neraka jahannam. Maka ketika mereka digiring ke neraka jahannam, maka itu adalah merupakan fa'adzamu biha hasratan wa nadamatan, merupakan kerugian yang sangat besar, penyesalan yang sangat agung, karena mereka akhirnya menjadi orang-orang yang tidak bahagia di akhirat. Wallahu a'lam bishawab. Mugi-mugi saged manfaat lan maslahat. Nyuwun pangapunten menawi kelepatanan kedenangan ini pun, monggo kita tutup kanthi wasan selawat. Maulaya shalli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim huwal habibul ladzi turja syafa'atuhu li kulli hawlim minal ahwali muqtahimi ya rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin.
rahimin farrij 'alal muslimin wal 'afwa minkum wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Share.